Banzi ufanela inkqubo yokuba nabantu abahlukumeza oomama kwakunye nabantwana kule nto i-gender-based violence ikhona. Ngokomyalelo ke kaPresident into yokokuba siqale i-16 days of no violence against gender-based violence le nkqubo yokokuba sithobe iiflegi zaseMzantsi Afrika zime for the next 5 days apho kucelwa nabantu banxiba impahla ezimnyama for the next 5 days. Indlela esilonta ngayo ke kule meni uMzantsi Afrika uwonke but ke kudibene ngoku i-Eastern Cape and the national government kuba bekuzawubantu isikhathaza kakhulu loo nto. Iinkqubo ziyenziwa kodwa sifuna ukubiza all stakeholders zibambisane nathi, ngakumbi amadoda makasikhokele kakhulu kuba abantu abangabatyholwa abaninzi sifumanisa ingabo kule nto yohlukunyezo kwabantu abangoomama nabantwana. Sithi ke sicela ukubambisana nomphakathi wonke neziseko zasemakhayeni kuba iqala ekhayeni le nkqubo yokokuba abantu nokhula kuba noba ngubani owenza ntoni kusuka ekhayeni. Amakhaya makaqine nesosayethi mayiqine kubambisane norhulumente. Ayilo dabi elifanele ukuliwa ngurhulumente kuphela kodwa sifuna uncoma kuba kwabo besebethe babonwa bebanjiwe ngoba bophula umthetho bafumene amatyala izigwebo ezixolisayo. Kodwa ke isigwebo asixolisi xa umntu engaphili. Yile nto sicela wonke umntu sibethe ikhwelo kumntu wonke into yoba masincedisane kulo mzabalazo wokuphelisa obu bundladiya bukhona ebantwini ngokubanzi.